amandla kwihlabathi lonke. Imali leyo. That's why kuthiwa uSolomoni wayekumkani nobulumko owayenegolide eninzi kuzo zonke ikumkani. Haleluya. Amen. Ngoba wayenegolide, wayenobulumko, sodwa wayenegolide. Haleluya. Amen. Waba negolide abantu besithi xa besiya kuye bayilashe kwii-wagons kumaqembu emahasini wabo kwiikharavan zabo bawuqabela ngayo kwaSolomon beyofuna ubulumko beya nantoni negolide. Haleluya. Amen. So uSolomon wabe esisixhobo yena sakwenza ntoni? Igolide. Sokuprodyusa ubulumko. Haleluya. Amen. Nathi ukuqala namhlanje sizixhobo ezokumelana nazo zonke izikhali ezikhandelwa zixonxelwa thina. Haleluya. Amen. So kusuka namhlanje noba sesiphini isikhali esilungiselele wena asizuphumelela. Siyasinika ngenyawo siphakame. Haleluya. Amen.